Tini puila bosorni sal 2019 puila ni sal kisha mistis nam naimani jotono like hamjagai tongkhangke share khlaidi like khlaidi tei comment khlaidi eba chana mujung tongkhangke kha logoi eba khuti monogai simin ma tongsinai je gana goni tongnaro borok ke muchai phano mano kog dugbe kerengdi eba phaidi ani rumo hai phano jalai naitha togong kha chade cha kha saksai mia ko hai phano norok nubai man khana norok no phanak nai Sai ni mani ya ulo sawi manai besi jadi thoka thogya tabu ang songai tongo proses ngai tongo awan bagi yang ni jiwo des khai mania ko just norok no songai tong pura punok jaka Hambai khaklayo sawi tong probo no jaga nai tong ichayawi te ani channel no subscribe khlaidi bell button click khena ta podi tang ke no rok oba hai snamung eba chamung eba chini ya phang ko ro kabangona katal khlai ma khnai mana na te bujiyo mana na te halai mana na share khlai mana na khakhawo Obai kena jeman sak norok no phono gai tongnai ani channel ni singti joto hastini lukulo eba chinti ba sabo songrok puila bisi ketal wasan kaham kurung khoroksa kering lai tongai manani hamjak lai tong manani bebak na slema rok na sang khiblai sen tong layan na joto no khoroksang tiprasange ani koi mung puilani salo obono tong nai tahu bukurak sen joto thansange manani hamjama bai khairok ma bai sen dalalai tong manani Obai kena tong nai aseng nang kai ani tini puila bisi ketali sal ani taku bukhok ani sak serai ani baya picing mare song te ani ma phata bukhok aka mama dara joto no ani khaksang mani te hambai ya phari joto no puilani sal ni bagai chiwai obai kena sang hamjak lai sim sak sining masang serang lai tongana geda lai tongana asak sak lai no joto no teoi sha hambai roi ani ko te o video oron ton jaka hambai